Blessed be your name. Blessed be your name. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Mai vai salamo tabita. O tonu umba yo to vivi atu ya yoma. O to tupu mali. Yo to fa manu atu ya te. O to tamali mutangata la utele. Yo to fa ne atu ya te. O wauna mapolonga yo to wifo atu ya te. You all nations, praise unto God. Kings and princes, exalt his name. Royals and governors, praise him. Even servants and slaves are ordered to bow down to his name. Praising God, it's not an obligation. We don't do it out of the conveniency of our times, of our lives. Praise the Lord. You don't wake up in the morning and say, well, I feel good today, I'm going to go praise the Lord. And then when you wake up another day and say, you know what, I don't feel good today, I am not going to praise God. I like how the Apostle Paul put it in his book to the Romans. He said, it is our reasonable service. Praise the Lord. It is a must. It is our duty. We are created to worship the Lord. If you're still asking the reason why you exist, I'm telling you this morning, we exist to praise the Lord. Hallelujah. God didn't just wake up one day and say, you know what, I got an idea, let's just make man. Let's just make man. No, he created us for a purpose. And for that purpose only, to glorify his name. To have a relationship with him. He needs somebody to share that relationship with. It is sin that somehow cut us off the relationship with God. So later na elofai mai na su mai na tala mai o ao na e fa fio mai ya tatia io tato samo tato fai ngamo tato ma e tato ia ina loi for nei man o sa mi e fai e tato corpo tonga e tai au nei o ta ua il suo fole tua o la mona ina ina fio le na faia na to fale le la ina tua. Hallelujah. Thank you, Jesus. No Hallelujah to you.
give me a spirit of worship. Holy Spirit, have me. Just singing the word from the Lord. Love, sweet Spirit, I pray. God, be the strength and power. God, be thy own gentle reign. Now, Holy Spirit, Holy Spirit, I need thee. Lord, we need to hear from you. Sweet Spirit, Need your word. I pray. When you love speak to us, and these enemies will be happy with your name. Be thy own gentle And I'm a sign of your word. of thee, O God. Thee, O mighty Lord of souls. Thee, O mighty God and Thank you, Moses. Hallelujah. Glory. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Let's just wait on the Lord and see if He has a message that He wants to convey to us this morning. You feel like you have that message, do not hesitate. Hallelujah. Alamunaina. Prophet Alaila tuwe uloto le taya se au morta ka puto. Eketelemando, rata, indo, ikarama, soto, lekelemando, ikarama, soto roko, iko. Hallelujah. Listen, that's Now I'd like to take this moment to ask, politely ask you if you can remain standing. I was asked to have this at least a minute, observe a moment of silence in remembrance of not only our late father, Reverend Dr. Tafasin Badinel, who was called to be with the Lord, but also our recently just passed on to be with God, our brother and fellow minister,
workers of the Lord, Reverend Langitualua Fawila. Praise the Lord. Wala watu malifano ifatanga sina minute lestas. Tatou te fifile mu ai e tu ai tatou te mau ai langin fo lau. Ya le ngata fo lea ya lu swa wa una be on mala au ile tua le mau te le atu. Tatou fa lo ye ni tula. After tatou wala mai lang. Terminal tatou sang. Si slave for tatou po lang. Ole sumay. Ifefaw ya. Si Winnie. Ya bon dia tatou sang retire. Praise the Lord. Glorify your holy name. Let that to avoid that to its time. O matu to ma pa ye langi. Pa ia lava oi. Mai lava bau e atu i le whapa bau e le ei lava se tasi e tu sama oi. Ilo pa ia ilo sisi ese ilo mataktia. Matu whapeane le tu maui atu oi le mamalu le poto le te mawainga. Le whapa nu ma le whaftai. Ona o lo lava mata mo fie ma lo CCS. Au mato ma futa le nei tai ao le tuai le lilo i lo sirpang. Le fanga poto ala whanau le nei asa. Mai lava le nei weekend le tua. Mato te patipatia ma whawhitaia no wanga le lei. I lau te ina i lo lato soifua ma lo matu ola. A le wa matu o bia le unga wo mai le toi aso. A pele le tua. O ya tua ya te o hele vinga o le fama luma le fatai lo kuinga fatai lo le ngai lungo ala fai yo mato ma futa fatasai tasi lo le unga le famo moi ya ma wa lunga lo vinga le yaso ya mato batu le vinga bia na mato falongo ma fai tau ya wo fionga le langi o pape nana ala langi le au ma le pole le au le tua le lava la mato vinga nei weekend wala matu o mai ai le tua ya le tua tau se mei longa ai lo matu nganga parte ya tu oi ono le sili ese o lo wa matu mana tu le tau langa tu to tasi le fatai sili le na mai le ta elo la tu ngalo mo matu loto le tua fatai ala ya Yesu ke miso wa ma fai ye nu ese mo fai ye matu o Samoa ona fa pena ona mo ma sa fanga i lo man wia po le o ai papa ba ono Yesu ke miso ilona maliu manu malo pe bona matu fama na tuinda ile nei tai au le tua o ya tu o le vinga le fama kuma le fatai ata ile soifua le ngata ya o ona le tai le tu malo le ngata ile o le ofisa mai se foi le tua le tai le pulenga i fa fenga nga mai se ta mama tu o tinama tu lo la tu ta foi pati mai lo la tu o mai matu te pati lo le nei lo matu o fie le nei weekend le tua whaftai le youth, nga te le mahtanga te mara mahtanga tina. Tai lu nganga le sa whapenana nga lue pena matu mori mawina. Lo wanga le lei, whaftai le tua i lu nganga mafuta. Di ia o e whapabau e whapabau. Ia le tua la matu ta mai ai. O matu al eu mo matu se se.
Elo lilo lo si fanga o matu tamata. O matu fala tala te lo ifo o le sa taulo ke viso man ma. Se fa mai na le fonga maka ngala fa. Wana le paulea o le ale no mai o matu tamata. Wana o le toto ke viso man ma. Matu wala o fo ya ale le swafo Yesu ke viso yo matu mana. Le nei pulenga le ielo matu watu. Tasi lama le matu mana. Matu wina I matu. E ona ia le nei fi. Le tumwa tuo ke viso lo matu mana. O matu va mai le lo langi le nei vai tau ma le fai tau. Au do ma le tumo ke viso yo matu la. E nei ma fai na matu tu ma manu malo. Au matu fala talata tia tia ta ma mai na mate tai on pule na si yo la me se wa pitu tito nei bantama. Ata apele nei bastanga lo matu matua. Au fati wina ya te o ke riso ba lo matu matua. Matu au ye fa pena na fatu wina I matu u ma la mate totas. Au ya so te fio mai lo matu matua. Au fa pena na matu tutu ma lo atu. Basta paya oil matu wali lo matu tua manu manu. A fio maya a manu sia ni bata. Wa wala le ni le la ke to ko fi ta le pe no ina fi le mu ala fana. Na to wo wala o swafa o Yesu Kristo. Ta le pe na se na ma tulia se. Ai passa o roto la fana le to lo matu tama. Matu la tama. Ya ta apene ni bata. Awa fa pena na ye lo fa mani ya yo matu loto te totas. Ya matu tu man malo. Wa lata lo te fio mai. A vitai lo ma futa mai. A tai lo fa mani ya ni ya o lo matu matua. E fa ba we ala ya Yesu Kristo. And everybody shout. Glorify your holy name. Thank you, Lord. Yeah, joy found. My family knows so much. Praise the Lord. Hallelujah. Yeah. Ole, I'm not letting to fatano fa. Alo ya tuaiman. Toa tato matanga pitayao. Wana atalo fatule sumayo le suwan tato. Te tato ina te tato tato. Lenga sunga ya Robati ya pepeteni tua etele na ngalo ya tatu yeli be mulo suwa fore etele na ole pepe la pepe ali yeye ne ba mulo le suwa fore ole pepeteni going big le pepe it's not a small pepe it's a big le pepe so ino tato pure tua ya oro tato mafuta moja pe oro mafuta ine ya le suga to ino o le fono le tu tele le tu mano fono ao le suga ya pasa wina beta ya ale ngata ile lo tanto fantastico le sunga ile tupe tu malo. Praise the Lord. Se foi fantastico mai tupe le tu malo. Tele no ya aso stai di tap quel fare con te mita. Le fia. Tupe le tu malo. Lei è Southern California. Non winner. Ele ia se meta do tempo pole ya tato. Be afa tu vai ya tato na fona madato. Olo inele de tupo le tuma. O doli ai, pa do esse ai, Robert. Vai ya tu sia te kale sia de wale mai be fon sia de. Awa te pole ro ana like de. It's a Lord, Brother Robert. He's a good friend. Yeah, there was Suatule, that of Philip Tusi for brand new Philip Tusi paid for my yellow, two of my also matter what
le sunga ya tinei, ma le pe ai ma palitua. Ma ua ma seu uso ya tinei. Fai asi ma maluia ko le ngai. E fai si ma fala te leo. La au ia ma te ia nalo. Sei si lai tu. Ma te malu pui le leia na ngai. Fai si ma fala na ia. Ya sei si tu. E fai a fai te la ngai. E fai si ma fa ko la yo ma malu ia nalo. Praise the Lord. Ia ono se e fai dei su mai fa fe ngai na ma fatua. Ia la silasi o kalesia. Te mai sta ko pati mo kalesia. Tato fatasi foi maletina ya latana tua tama ya tua peso right now laua ya lo maulunga le so fu maluloina le lo fu malanga le tua e nai uswa un fogo tato mafuta nei mafutanga ya ya pose lilo tato mafutanga le suwa fa fenga ya dua ma tua le wa Fatasi por male sunga ya Samson di sangale tua. Praise the Lord. Iso de kalesia no fatasi mai tato mafutanga leta ya. Ya ngata leo tato uso my Bakersfield. Praise the Lord. Mai tato foi no fatasi mai nisi mai ya Taft. Ya no tato fatasi leta ya. Praise the Lord. Depois de uma banha tolo, bawa tolo tato fatasi masih jusu afif aule ya sili eliu lo tato fatasi oi mane ai kita ya praise the Lord. Ya uma mata no fia tato mafta no litaya. Praise the Lord. Fia ngalo de tua pe mai sumari to ina litaya. Ya pa tato oni fama oni le tasi. Praise the Lord. Ya ole fatalo fana ai fai ese wo wa sia simai leta ya fai ya masuli o committee mane pulenga California something day ya batu ese mato fa ta lofa fa pitoi lo sumo tala mai au mata o fia ma tanga leta ya o tato timo lo yai o le tumo ato to Cariso. Praise the Lord. Mai fatasi mai fullness of Christ. So se pede futa to my fullness of Christ. Fullness of Christ. Matantala no ama le suma le anapi do mai odo ta. Ai mai na isi fine na to. Mai ole chauna la. Vai tura la fa ye yo tu fi na va ye pole le ya. Ya to yo titilo to le ngona tu mai yes ka no. These people, I told them it's full. Our town is full, but they still. I tell you, but what's the problem with that? The faith that I told two more pena. I feel two more on town, but they told you, oh, we are facing praise the Lord. And that's what to lay into that with Galicia. Oh, the army to also my no vacancy. No. But two, what that? Tu nga meto puna mai o de o tu ate de se ele se apa no di to so atu se usore a ie de tu e chama no ai praise the Lord ya o portato la fuma de la fa o le si leva e na ta porta po praise the Lord si no fa tu ta ya fa ye ta e ta tu ta po tu you are obligated to worship, and offering and giving is part of that worship. Praise the Lord. Te no e o fia fia le tua. Ele ngata ina batula ubinga I lo fo. Ia mai na te osi lo tau na. Mena na fa. Ele na hallelujah, praise the Lord. Thank you, Jesus. Yes, you are awesome. You are this, you are that, you are this, you are that. But now for that too. If you're bye, I'll ask them down. So what are you going to give him? Say, this and that, but yeah, well, yeah, say what we do. So my Tony, sound way for it, Talo Nai,
Vai e tatu la funga de tai au. Le tuolo mato te mai o le. Yes. Le u mato ko nisi va e no le mato sa. A wale ati na e no la fe au mala manwe. Ia tupu maolo lo mato. Tele ni nganga ia. Talo i lawa fio le nei tai au. Se ia lo fe fa pa ia ma fa manuia. Le foa ia lo fa na nei tai au. Lo lava sua fa Yesu o le malawa tuai. Amen e ma. Amen. Sauda Yesu at your praise the Lord. Dwa fa ma niel na mea da to te a mene uma yai. Ia ola ta to pa solo ta to pesenga la ngai e ina I de ta to pesenga ia na sa ia mo le yas. Au manatu au fa pe ba mo bua ma to na wa ble te ta. Ia e o fa pe Oleh orang jangan no va bene ya le ya se la fo bene